Gurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka ucyase abahonia aiga ntubwate showroom asura acagwirigiriye amabati anda unsyalia utagete showroom yeto nigo enkale yurengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa yigakurigiriya amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi cyose uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati aliye chigage emerunge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumuchuligo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona. Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Were bya umwancho murigerali andonsi asoleli tukaliga ali 25 gose chitarika 25 cyo mutinyo komiyo mwaka bwa 2025 ekene kionga chinsebere senchira yobo ikirano chiri ngoro kwaro ne toto nyengiri na kurwa sensemo yimanyelio nigoto kubwataranera Wilson Makoli na namange agendera kwana kiwa asinsemo na namono ngonyara kotole kobato koligerelia annamono chitaro chiabere chikwana kiwa bochia senga yomurai wiki amugia odiamo mokoro omuwasiri omokoro omosikereira Amoro Odinga oyoli nyagusira ase gusabuna ntira ya mu yokwayana ya mateyo yaye engora ese abaraya bange kurwa orogongo rwagusina boygo chinsemo banyara kwa bakorekana gutarira ya mateyo litangana kigima aya na gatialia na kwaleganiria asenchira yobwinge Ana obisi yetrenzo to kwa ndata kwa banga jifaili jeito.
onjoreri bechiro ya mugonga kuburia ebirengo byechire yuo gokinigwa uchakira chende iyo asenje konyenero yachire mesa yoyo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire gokorekana abantu baitu bagoke abatami bechisegi gose internally displaced persons nigo baborije konyorwa ase emerobeli ya serikali elikonyora obwene bwabo. We have come here to say pole, to condole you again and join the family in saying pole sana. Erombe yabarayi nigagendete gutarira engayaye omorayi bwekiamo gya ODM yagusira Raila Amolo Odinga. Njumuligereri keunga chinsebire nikoto guchaka na roboti igoro yabatami baime gose IDPs abo banyaka bagwesokia ana koboria banyaka bakwegererwa na kuregererwa mono eli banyaka bakanyalira obwene bwabo kolengana barubu nyagosira Raila Amolo Odinga nigabe ainge omustali bosio kwane kibinango nyabara obwene bwabo na nigo banyaka bakoboria oyo oireteri baga ya Raila Amolo Odinga musikaburu Odinga na boigo mugavana we county ya Kisii musikaporo Simbarati kwane kibinango nyabare obwene bwabo munago tumanyi keto diponi asanya Maiga y'ikisegi cyo mwaka w'ekiri wibere na isano na ibere nigo cyategeta bange batari no bumenyo ogusaligwa kwenibo naboigo ogosiria magima kwa bange asebono internally displaced persons so IDPs ime county ya Kisii nigo babiri bagwesokia asebagoteba nigo banyoriro gwa kwokonene watekana nogosira kwa mugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga yororekanite gakubaigirira asokonyora kende elio batamere Samarieta James Moyoro County Coordinator Kisii eto ya ODM ngambu ya mono ase etimu ngima ya national wendos naende oyo mento Dr. Oburu Odinga koirari baga ya Raila Amolo Odinga igore mwakorete gasingia mukamobeke kerugekyo no gusaba waito muna abatami bechisegi no kwarenga se Raila nande konya Raila otobekire ase map yogo chiwakano otobekire namba isanemo ase agenda chiri komia ruete enare gusaba Oburu Odinga gekwaireri bageri ochakera agenda yo ase njikonye nero yachire mesa yoyo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire gokorekana abantu baitu bagoke nande bamenya magima maya. Kwa majina ni Mogaka John Matieka, mimi ni mwadhiriwa wa 2007 na 8 nilikuwa Kisumu. Nonyinabo okonyoro bokonyi korwa ase serikali igoro ya makongwa yubanyorete bagwetera twarerira sama tukamatambe twabwatirie genteke kyaba tami watu 728 mpaka bono mpaka yanyarekanire ekero omwesimiwa Raila Amolo Odinga okire korara ototigeire litangeri gati bono twasabire oyo minto Simbarati abwatisi Oburu Odinga amone president yetu ya Kenya mutabo kilitangeri ase nambe yisanemo batigerete ligara motokonye ense moyende chia matechi nyinge nigo chigenderete konyora amakongu gosogwa kwokonene kubwatekana no konga kubugima abaita bange basirije magima batana konyora haki yabo bono gaki bali twatigaire kamoranje tokonye eligere turusi abana bisona gusangana abatamikuru se county ya Kisii nigo bono baruro kubolia gucha sumugavana we county ya Kisii Paul Simbarati gokoromukiana korotota manganabo anene gucha serikali anene insio murai William Samoei Ruto elio banyale konyora kende batamera sugusira chiamate chiabo lakini ndubati muntu gotubeka kobake kera ntwana konyora enchera none tokorega ebintu bitu oyo minto governor Kisii County and my friend namanyete kera twabernere I remember 2018 nabwate chingeri eri bwa misini Nairobi Parliament pale no mheshimiwa Machagu agatoanga muri ranch ngusaba ase ayo minto governor
gavana gaki utubwatisi simbaradi utubwati sasa mwana aya wachakire anyari koera biya nyasaya gukoseseni utubwatisi nendwa mwana aya tunyari kuikira asoba ne bwaitu bono ngo kuminga abantu baita abande bakurwana rumoeshi bakurwanira abantu babo aye nayo maite shida ya ito kuru 2018 ndundwana gwakana bande bakantu aba bali twatige tusko ekera ntu abwate kende twale koraki twale kunyara ntu ko anona bagambi batulika marira ntu alike tutwatika letenze kuripoti kitaseni kia ukia gatembe kuri gase kaunti ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya na abonchereri korwa sechiro ya mugonga nigo banyaka bagwesokia na gukwanira ainchire yuo aese entunda yende na barabo nigo banyaka bakoboli birango bechire yuko nyara ka bigokinigwa elinde banyaka bagotwara ase agija bagokorera abonchereri bwabo na bogemero bali yabo kirali twobuna gutumanya muri kito Gilbert Kobi abamenye nabo igo barabonchuri asechiro ya mugongo banyako bagwesokia kuroramikira ubutaba ubwo korosigwa gwekire yo okukoyirere barabwo gocandika karo bakoro bonchuri bwabo etiro ya mugongo twabere to kunyara bakomusana twachande kiro tutangwatira na stokwara ikotokwara amo toburuka ne bakachiombe ne chimbodi ne chingo etiro ya manye ko ya keire tobwati astoko koraki astoko nyara ka batokwara tobwati astoko bokone etole chiombe chingoko abantu chisese oyomo oikoyonde nigo bakweresera emechando banyako bagwetera ekero bagendete okoro bunchiri bwabo asechire iyo kunyara ko bagikona chwe bango ne county ya Kisii kono tubwatu mutando one women leku erote kora kale chiro ya mugonga echicheto rego sino no moya musio mugonga gaiga acha toligereri ngakito chande getangana ne sesi yoka tunya kwa ekaro to kuba sesi para mugo chabare bataroraga abangina bana bano to chande geto to twerwe chiro ge anto batrona stoko igama abagaka barenga igaba na bango to kori biasara bachakira gotanga bagaka bana no goja mata ko bwa stoko bere iyo tadi buya nigo bagusaba botenerwe county ya Kisii bwetera so mugabano bo simbarate nyanya ko bakomorosia chiri yinya ko bakobe chiro ekobwatania abonjururia bebirengo byonsi kunanje kwa sababu aje no mugambi one simba arati naye gavana yeto ya Kisii county wale wancho to konya ga kibogonga to twale tira se to kokore biasara bya ito kamoranje abanyira to so meti tolikiri ekero to talikiri ana obisi yeto nto to kwenda to banga jifaili jeito no to konyora ko kikaragera to konya age chiro yeto to twara to kwara abanyira to tiko migana ne chiombe aba oni aba tole mugonga amaene twachandekire ese chiro yagite tumugonga ntoro chikende no musingi torakwa etogo twerwa kebarate yase togochia ngakibona togo chandeka iga tubwate county yaito egotorwanerera una baoni ba mugonga baki echogo togo chogukera bono nkieke torakora sense yetokonyeke akisimba tokonye koranche twachandekira baoni baito ntochandekati semona inigo batebire muna okuborwa kwebintu biria byengencho buna chicho boyigo chinsemo chinde cyokubanga se byasara binde bigokorera ubenye ko bikobera obokongu tokogenda kebara nyone muri tayari tagure gente kento etor ere ngombe goja yabegezi gezi gitiri umuntu akarangire akoneri cyo ndubwati umuntu kumnyoka abandi bajinjo cyabanyene bakomanye nawe ko gukani kwebekire cyabu asengenja zitayitokogenda kakibanyabye kakitokonye kaundi yitotokonye iyo kwiguru w'ekipara nabo igokorosi bwo kingira kikunyara ko baci wikase kire kinya ko baci kwanguye ri gorosya obonje no gukinia kwa konyora we county ya Kisii tokorugoro bakamagorose otomorekera to twaro bora bugwito bwa Kisii county wane chipara sako kana ko chama goru bura kono tutakairo otomora lyo mwazi bigo itokoro kwobiri obasi ndobwa tipara soko eta una bana ko twatara na magoro ko ndobwa testo eta saba kaganda tokorosi chipara obasi ndobwa tipara soko eta gakiye baba na chango to bora lyo biri kaka yachiete wanyo chota bere kata ko na goja to rosade para to twara soko eta to chiro na rama saibu nabo bakongu abamenyi nabo igo abonchuri asechiro ya mugonga bakonyako gweterekero bagosaba konyo nyako bokurwa se county ya Kisii kuri boterega tembe kurwase ensemo ya mugonga bumacho gebura gwe county ya Kisii muri Tane Gilbert Kobi
Na bobe sababa nyanyimbo kurwase kaunti ya Kisii niko baba beka byara abawakiri bane abo bakagere kwa baba ngaine riko sabo bolimo ime mucyo bosongo abo babere bakwana na obokoreri bo bolimo gochiase abamenyi ba mucyo yo abo babere bakoligia obokoreri abo ao ime iye kaunti yo gose ime ye mucyo bosongo na humusako yo niko bwatranwa amone kyombe kya abawakiri kijya bwatrana amo na abanyanyimbo na aya nigagocha magega ya serikali ya kaunti ya Kisii koralia amabaga yemeremo ayo abantu bagendete ko muke bitambukiro aho byokonyara kwa gukuranira gusembanya kwa bakonyora amabagayo. This morning we were called from the Kisii County Public Service Board. There have been complaints since the board advertised various positions that are supposed to be filled in by the Kisii County government, and there are complaints that there are people who are hanging around the board offices who are masquerading as advocates, who are misleading members of the public, and that we are also having cyber offices that are within that region, within the board offices, who have stamps, advocate stamps. They are certifying documents, they are commissioning ESCC documents without being advocates. Today we managed to arrest 3 of them. We, together with the stamps they were using, we did call the advocates that their stamps were being used, and they confirmed to us that they don't know such individuals, and they said suspects are already in custody. Yes. Nimefika Public Service Board ku apply for my brother na nimepata advocate akaniambia liba shilingi 300 tukusaidie ndio uingize makaratasi. So our governor alisema kuna mambo na pesa kupeleka makaratasi kwa board, na ndio nimeshangaa mbona tena tunapata watu wamesimama kwa gate wanatuambia tupeane pesa. Because I was not aware what is going on. And then from there, they asked me who signed for you. I directed them to the man who signed for me. They arrested the man. He's at the Kisii Central Police. Na mwanjomo ligerali amatuka makekorwa wase amatuka make magega ya omurai we kiama kia ODM omukuru muskerera Odinga kwa enigwa asichense moja bondo nigo herombe ya barai hanyaka gekorekana gekotarera ya matejo kunenjira ya moyo kuya pole gose kuira engora yabo asichense mecho abara yabo tali nigo bakurwa soro ngorwa gusirwe ka kolenene chinsemo ao ime na isiko ya gusi abo banyaka abagotarera ya matejo ne bintu aho ne chiganga ao mulikito Sam Yenda niganyara kwa kurigereria robot yugo sestare USA oboime na gotwaragereria robot rokobwatia amatanga nigo aerete yoko mwenia oyorengo muwaziri omonene Raila Odinga korende nigensema ya barai bagendereire gutarire familia ya ime ya opode gotoka ase county ya Siaya ase bagendereire kuira ebyego byabo gesa kukyo mugusi na kero kyo tikaratigara maega oyo bwango iga no yorengo muwaziri Daktari Fred Matiang'i ase agenda ime ya opoda na kuire ebyego byaye buna bono matoke korende esabari ya opoda nigo yareta barai abange kurwa ase rogongo rwa gusi abwe ase kegetambe batanya korekana ase getigi ya siasa. We have come with all the Kisii elders, the Kisii leadership, the Kisii fraternity, women and men and young people, and led by Fred Matiang'i. We have come here to say pole, to condole you again, and join the family in saying pole sana. Una bono oyorengo mujumbe bwibunge abo basi naboigo moseneto mutangani bwe county ya Kisii Chris Obure Stephen Kengera Manoti oyo kabeiro mubunge abo basi Janet Ongera oyorengo mu women rep kabere bwe county ya Kisii mujumbe omukoro onyari bari chache Richard Nyagakatongi yui asentunde yiga ogotara no muwaziri omukoro Dr. Fred Matiang'i oyonde no mubunge omukoro o South Mugirango Omingo Magara moseneto kabere bwe county ya Kisii Sam Ongeri jumbo omukoro o West Mugirango Vincent Kemosi naboigo oyo kabero muwaziri ase serikali ya Kenya Kwanza naboigo mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba Ezekiel Ombaki Machogu abwe barekanire gotara na Fred Matiang'i.
nigo igatia baraya ba batanya korekana ase igetigia siasa asama twaetire magega ya bande babo kubugwa asobochori baetete nigo ogocha kwa Matiang'i barekanire bagotara amonere nebe ngabono egesakukyo mugusigi ya chiramo kero abaraya bange bagendete kwebanga ase siasa kuripotire getasani kia Getembe Jensam Miyenda na mwanjo murigereri ritukeli morioka magega yabare akurasa rongora gusi gutarira ensemo ya Oboda Farm ase ya mate ya Raila Amolo Odinga nigo mwana siasa kurase bunge ya North Mugirango county Nyamira anyarakabaga gukwanira etareyo korengana nere ne etare ya moyo kwene kibuna obosani konyara bole koba bokobe ko sobosani auya amono bwamate konyara bole koba bokobe kwa igati yechinseme chibere munago tumemuliki tofati gadi Gesemba Chinkwana nigo chagendereire kubwatukwa cyuko mwinyura uyu kabeire umuwaziri omonene aiga imeyense ya Kenya muske Raila Odinga abo asabarai anene kurasorogongo uruiga rwagusi barorekanire gutwara etaro uchasenga ya Raila na kogenderera kurwa amagombo abo puna Dr. Fred Matiang'i oyore nerango yogochia kurwanirira ekirugo kyoburai obonene bwense oyo obaraite abarai ao kurwagusi wika asenga ya nyagusira Raila Odinga ritko erimorioka maega yetaro eyeiga nigo umwana siasa omoske Isaac Atebe oyo oboretie ekirugo kyobubunge bwa North Mugirango asobochori obonene bwaita na gukora asiribaga ria kabere nigo esokerero na gukwanira ekirenga ekenene getaro eyeiga egang'ene yatuire tororo no gusaba no mungina aido dinga na inde kumotebinga uno mugusi nabo tuliamo na inde ntubwate birengerie biya guchose family bi kukwana kurwasenga yaye eyegotoke kenyero kya Kiemuma ime ye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango nigo umuske Isaac Atebe boigo akwanira obuya bwobomo bwomugusi tukebundamo tukabamo libo elimo tukanya chai chikura chitu ne chonsi kurugusi na indaga sumi chinde kuruzuko tukabamo tukamwe birugo beyonce kurugusi ibyabachumbe ne cheba MCA iribale kurukuchi kansula na inda akanyora chikura chinde kuruzuko ekere serikali aminyoka lakini tekeretio ubu president lakini ekere serikali yara osuwa yo mwaka uyu 2003 mwarojo mugusi unatua konyegete chi minister to nyolete gusia becharengi angenye professor Ngeri tukanyora ubule tukanyora umusi kurukunga Henry Ogocha na nyachaho mbonyene chi minister inyi ngiri bono natuliga gotobwata ka minister kamo obo PSO ase obochori oboke bwe ward ya Ekerenyo nyamaiya na boigo nyansiongo nigo omuske Atebe oyo nainde orokirie ganga yobobunge bwa North Mugirango nigo asabire abakichikura kwenekya buna ababui asobochori oboiga oboke nigo bakorwa asebya mabiria bibwate obwa matubya na Fred Matiang'i obomo bwatworokirie ngagatuliamo nalitokonyora ebintu nalitoko negotiate mutare guancha umugusi ibone gatobe hamo ninchereye togochiko bamo ositogojikorokererwa nichi by election ichire satu Nyamira asakuru kunyansiongo asakuru kwa Ekerenyo na asakuru kwa Nyamaiya toise koba buya tubwatisie echama yomugusi around yeye ere friendly gochose Matiang'i nkworo kitore kurubone ganga ntori serious yo kuburia uburai bwenseje muroche kiro umuntu uburia uburai bwenseje gakwanseranka umanya kuchikonyora guchisuko Kingo reporter Getembe kuroiga Kiemuma egotoka ewodi ya Ekerenyo North Mugirango county ya Nyamira Jefat Gesemba na umanjo murigereria kiombe kyogokonya na gusira chiama techukugania ao korwa siabisio majumbe we county ya Kisii muskedo nyarozi aburi nigolitukulia lero kiara hokorere bwaje gwika chinsemo chia bochura
Cho Nyatieko getua na chinza mochinde ime ya ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii asabarwa abakonyi ao na umenyibe chinza mecho nigo bagokera egetambo kirekyo. Asamarie tanguru kwa Alphonse Akama aka Simba ya Bugitutu itangani ngwakira mama county mbia mono yakogera nabona areta uchumbe ya service yao naende gwakorire biya wanyare gokonya umongino yo abeire ga guchandika matuka mange chinda chiabeire chikumusumbua lakini Nyasaye no muya narorire nga watumire timu yao guchaiga ibanyare gushugulikira umongino asensemo ya matibabu naende narorire kwaretere ebinte biyaga iga ebinarorire chi mattress enyia na beddings y'umongina rero gakurara biya amone chindagera tukugwakira mbiya mono mongina iga Nyasaye endere gukubika ororo ogendere gukonya abantu bunabaiga abwa babeire ignore ase community lakini aye watekire jukumu yo kubainyora kwa baleteire chindagera bakanone nebintu bakurara nchia mareta mheshimiwa James Abu weri ya Nyatieko na nche na gokire ase egurugwe ya chira tonya charity mission gochako konyo mongino oyo mongino to amoshugulekere ngakiende ende nabarobu nabachi nabarobu kobeko kwa bororo toko bakira ngambi yamono omongino oyo kwende binde byara musungwire lakini ndoche bono kubikora togocha ende wikatogendere komorora torenga ebinde bya ruro mongino oyo wenere buya number 1 ongoreira nili donya charity mission biamon story y'omongino oyo igona achite komorora magukuru yanga magukuru bono kira nacha komorora kanyore state arenga ikagera ngatumie clip ngatomo online kira nagetomo online ikagera power of the internet I mean that kira nagetumia ikagera bakarora bachire ko omongino oyo komoranga ke state ya ayari sibiribwe and I think kinege ntekia ntutokwere ne onya banta aba tutete placings korwa sebale na inde netakeire toira ne limbi yamone kero monta kolire to my side ongana le mama county Mbiamona Doris Donyaburi, thank you very much wherever you are, and this is the best thing that you have done na bantu babuchura masagara ntukweba na omwanchomo ligeriko kolera nigo kugumanya bana omoriki omonene gose omoriki obatambe ase wizara ejistemi musike professor Julius Bitoki nige mambia lero ara emerubuli ao yokwigura amatemu amanene ayuagendrete akijisea na boigo kepsea asanyara kabako ne kibuna nige emerubuli onsi anya kabake kobekwa ko ne kibuna amatemu ayungo ngosokali gose ngokorwale na koera atabugati bimo abinde byonse. I'm happy to report that so far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day 1 examinations yesterday. Today is day 2 for KAPSEA, KAJASEA, and we are confident that the process will go smoothly, and we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our current directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned. Moncho muligereri go krabno to ko dansa me gentangani ye kionga chin saibere magorobe alero sema ya kabire ne litoko genda ase engwana ya masayamo na Dr. Kena Mose onsari go kurwasa nyita World Fit the Center tonya ko to kuligereria ensemeli yo komenya okuya kebo chenu go to suka go chiale cheni ngoro ku Haruni ototo nyengiri kuransa me mayelio niga korukwa Wilson Makoli na boy kuransa ma transmission niga korukwa DJ Atsan go te Kevin Ongeri kende go twara uligo bia mega Tembe TV ekionga kya. Today is day 2 for KAPSEA, KAJASEA, and we are confident that the process will go smoothly,
And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. Nimiri mulindi yedi mungu nuri mwako uriaya mayanga chintanga chio karu mbara kiraseke naki chintanga chio utakongetie bire utakongetie utabete muntu wechinguru onya yora wege tesbosa otagemete usine byangu usine nyumu sacho otagemete usine byamu ka usine muromino na usine muroria tubwatike ngo kae tubwatike ndese inabu kento aibona ngan pado ni sote mete nyokor kwa ile myaka yako igekanire pado nyokorengereti ya kongi chintenge chio karu mbara kirasika chimbaro mete ne gete konsana ngede tu monto mor kino ndo tu ndo hako ba boro na ndi tia tu kore to teme kweligeli baraka ningo injo etembe injo dorome manana man bangina ninjo. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya wigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka yibwate emixer yogwachoganya chirangi wikabunuragani wachoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.